Raja nami bilas ni rohamuna dina makalasok kita di pamasu-masuon ni anak dohot parumain nami di wakamudo raja nami bilas ni rohamuna par buebir dalam muna mamasu hami asa dohoron masangon hata di situ tua asa ada namar hal toma nani agadat birobian horas mahami majaro para buebir na pinasa ni akarajai mardibaga de batong di bata dirajai nama ngalean. Jeneng peraja nami. Ada dohum dirajani raja nami di naro hamuna lau mamohol hami. Noeng peraja nami laro mahami. Mada potok kamuna saluhuna hula-hula nami. Dina pataro kami raja nami di mual tio dina pasupuhon uas ni rajai. Molo tunggu sahuni pengnabutar pasa nami las marhani rajai. Atur rajai bebersan di rajai. Asapor hatami madapat to rajai saluhuna. Pasahat tami ringi situ suara doho mual sitio tio dina pasobu uas ni rajai molotuk pesongon dulu raja nami nabui tarpasah nami tang yang ni rajai ma dihami saluhuna akan na pinubus nitor di munaon asa boy baga siano raja nami pato paon nami maradopok kamu na saluhuna raja ni hula-hula nami asa zoran nami masongon hata ni situ tua asa sititi masih gopa golang-golang pangarahuna otik sesedia nabui tarpasah nami ditikot tu hamu na saluhuna raja ni hula-hula nami Tuhan tema tu pasti kepot di hita mas saya godang pasuna Maduduk jadi bani dah bagok namar hal teman yang gatan ni ruyan horas mami nama jala kehoran ni hula-hula muna marlibat ganda di hamuna bangalian jadi yang baru gua si tio-tio hasatan nai mah raja nami tung mas si holdo pe hami jalawasan do hami raja nami dia kapasu-pasu sakamuna raja ni hula-hula nami molope holan tangan mamohol rajai lasdor hanami raja nami so ni mo pasatami tuhamuna hula-hula nami mau lihat dia mau raja yang baru nami itu pendo raja yang baru nami do bere nami do baru nami nih sepo ipol nami nang suri mau matang baru jadi ope ala neng mamohol nama ma neng rono ay mamohol baru nami do bere nami ujul mahamu ala neng mamohol baru nami na mahami do bere nami
Baik kauma musik Sonak Malela. Sonak malilai
Balik ke ser-ser masalintang, balik ke ser-ser masalintang bimbing, balik ke ser-ser masalintang, balik ke ser-ser masalintang bimbing. Ira, buhut ser-ser, buhut orang tanggal-tanggal. Balik ke ser-ser masalintang, balik ke ser-ser masalintang bimbing, balik ke ser-ser masalas. Songon ni maparbani kolam namin mamuhol pahupon namin. Dokonan namin songon ni doon nagdadua. Kititik sigop pa kolang pangalahot na. Pol-pol ni pinasahan ni saluhot na kolang ni hula-hulahon. Di ba tama naman ko ipasipasyo na? Gabi oras. Jadi maulah pasahat tamuna raja nami perbuan ni tangan muna tuhami bona suhu terlebih bima tu anak do parumain tu keluarga ni opuanju bersama tung debata holong Tuhan tuari na mangihut diliau mahai pasot di hamuna saluhuna raja ni hula-hula nami asa seorang nai masong hata ni situ tua asa orang namar hal tu mana ni agak di robian horas mahami saluhuna majalo pahol penasahan ni hamuna saluhuna raja ni hula-hula nami marlibaga dan matong di hamuna saluhuna raja na pasahat Idon ninongon Laguna ubuki ukaritik koninna. Narga hidup be, narga ini ku.
Bila hindi sila pitangkora tertarik kurang kuno yang lagi anak suka lagi susah dehu hilara untuk kini sopira sendolo satu hidup. Jadi tio binatu panuhatan. Gimana tuh? Badang mas tio las baru mau sa. Oh. Jumoloma tu hula-hula na poso pasaribu na marata. Na beduahon sidamutar manang nataba. Na beduhon hula-hula na martinulohon sinaga. Ala nang usaha partikyo na tuhita pinopar